shoes nimo itom, short nimo itom, sanina nimo itom, ulok sa imong papageta lumtom. Ni ato ko sa inyong balay, brown out, akong gisumbag imong papa, knock out. Akala ko favorite color nimo kay puti, yun pala violet, kasi ulok ng tatay mo napakaliit. Moshi, ano ni, besong sa imong mama, daghan og buni. Damla, imong kuya natulog, imong ate natulog, imong mama natulog, imong papa sige og pautog. Na, imong kuya sa tambok, imong ate pud tambok, imong mama pud tambok, ulok sa imong papa, gabok. Uriya gabalayla ang outfit, pero ang nawong nagkabulingit. Ikaw gyud batig, nawong tsaki kayo og datingan.